الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къардашлар, иншааллагь, бугюн сизге, бу бизге гележек Зулгьижжа айны сыйлы гюнлерини гьакъында хабарлама сюемен. Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر. Инсан ант этеген заманда, къардашлар, гьар бир сыйлы затдан ант эте. Аллагь булан ант эте, Къуран булан ант эте. Аллагьу Таала Къуранда бизге ант этип айта. Эртенги намазны вакътиси булан ант эте Аллагьу Таала. Эртенги намазны гюн чыкъгъанчагъа лап да сыйлы вакъти деп айта. Гьатта дагъы да Зулгьижжа айны башындагъы 10 да гюнден Аллагьу Таала бизге ант эте, къардашлар. Муну булан англайбыз, къардашлар, гелеген бизге Зулгьижжа ай лап да 10 гюню башындагъы лап да сыйлы гюнлени бириси. Алини уланы Гьасандан гелеген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси. Гьасан айта: «Сиз межитге гирген заманда, — деп айта, — межитге дегенде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны межитине гирген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа салам беригиз», — деп айта. Неге тюгюл эсе, гертиден де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: «لا تتخذوا بيتي عيدا ولا تتخذوا بيوتكم قبورا وصلوا علي حيث كنتم فإن صلاتكم تبلغني». Сиз, деп айта, мени уьюмню, сиз мени уьюмню, деп айта, мени уьюмде байрам этмегиз, деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сизин оьзюгюзню уьйлеригизни де къабурлар этип тутмагъыз, деп айта. Сиз магъа салават салыгъыз, деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гертиден де магъа сизин салаватларыгъыз етише, деп айта. Къардашлар, уьйлеригизни къабурлар этип тутмагъыз деп айтгъан заманда, гьали къабур нечик эсе, къабур къарангы ер, къабур ибадат этилмеген ер. Эгер де инсан уьюнде ибадат этмесе, уьюнде намаз къылмаса, уьйде Къуран охулмаса, салават салынмаса, гьар бир уьйде ибадат болмаса, уьйде къабур йимик къарангы бола ва баракатсыз бола уьйде. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны, Салман ибну Сахимни гелеген, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси, Авс деп айтагъан асгьабасындан гелеген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: «أكثروا علي من الصلاة يوم الجمعة فإن صلاتكم معروضة علي». Сиз, деп айта, магъа хас вакъти, хас этип айта, жума гюн салават салыгъыз деп айта. Жума гюн кёп салават салыгъыз деп айта. Сиз жума гюн салгъан салават, деп айта, магъа, мени алдыма гелтирип, муна шу палан адам сагъа салават салды деп магъа гёрсетди деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къардашлар, нече де арив бола, жума гюн дагъы да, жума намазгъа гелеген заманда дагъы да тез гелип, 2-3 сагьат алдын гелип, хас вакътиде уллулар болса, нече де арив гёрюне, жагьиллеге де уьлгю йимик бола, межитде олтуруп салават салса жума гюн. Салман ибну Сахимден геле деп айта гьадис, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, Салман айта, мен, деп айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны бир гезик юхлай туруп гёрдюм деп айта. Гьатта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны къырыйындан оьтюп барагъанда бир адамлар салам берип гетди деп айта Пайхаммаргъа. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам уянгъан заманда мен сорадым деп айта: «Гьей Аллагьны элчиси, Шу палан адамлар сагъа салам берип гетди. Сен оланы саламын англадынгмы, эшитдингми? Сорагъан Пайхаммар. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Мен оланы саламын эшитдим ва олагъа дагъы да салам къайтарма да къайтардым», — деп. Гёресиз, къардашлар, бизге айта туруп гетген, нече керен сагьатда да айтгъан, салаватны не къайда салсанг да, салават Пайхаммаргъа етише. Пайхаммаргъа салам берген заманда, Пайхаммар не къайда буса да, Пайхаммаргъа салам бергенде, Пайхаммар да саламны бизге къайтара, къардашлар. О саялы Пайхаммарны уьстюне баргъан заманда салам бермеге тийишли. Бир-бир алимлер айта, къардашлар, алимлерден геле, Аллагьу Таала деп айта, ким шу гелеген Зулгьижжа айны 10 да гюнюн сыйлап бажарса, Аллагьу Таала шу адамны 10 зат булан сыйлайман деп айтгъан. البركة في عمره. Оьзюню оьмюрюн баракатлы этемен деп айта, этермен деп айта Аллагьу Таала. Бир-бирлер бола, нече де оьмюрю баракатсыз бола. Баракаты да, баракатсызлыгъы нечик бола, къардашлар? Инсан яшай 50, 60 йыл, гьеч, сорасанг, шу адам не этген деп бир яхшылыгъын айтмас, этген бир яманлыгъын айтмас. Бар эди яшавда, ёкъ эди яшавда. Инсанны баракаты нечик бола? Инсанлар, адамлагъа садагъа этип, гьар бир яхшы ишлер этип, Аллагь янында сыйлы болгъан заманда инсанны оьмюрю баракатлы бола, къардашлар. Малын артдырарман деп айта, малына баракат саларман деп айта Аллагьу Таала. والحفظ في عياله, агьлюсюн гьар бир яманлыкълардан, гьар бир балагьдан сакъларман деп айта. وتكفير لسيئاته, ону яман ишлерин кафарат, этген яман ишлерин Аллагьу Таала кафарат этермен деп айта. وتضعيف لحسناته, яхшы ишлерин дагъы да бек артдырарман деп айта, яхшылыкъланы дагъы да ачарман деп айта о адамгъа, Зулгьижжа айны 10 да гюнюн сыйлап бажаргъан адамгъа. وتسهيل لسكرات موته. Оьлюм деп айта, къардашлар. Къуранда айтып, Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. Гьар бир оьлюм деп айта, гьар инсан деп айта, оьлюмню агъусун чайнажакъ деп айта. Къардашлар, ону барыбыз да чайнажакъбыз, амма шу 10 да гюнню сыйлап бажаргъан заманда Аллагьу Таала бизге шу агъуну енгил этер. وضياء ظلمات قبره, ону къабуруна, инсанны къабуруна къарангылыгъы деп айта, чыракъ булан ярыкъ болар деп айта. وتثقيل لميزانه, мизан терезелерин, яхшы ишлерин авур тартарман, авур тартар деп айта. ونجاة من دركاته, жагьаннемге тартагъан яман ишлери, яман амаллары, жагьаннемге тартагъан шу яман амалларындан къутултарман деп айта Аллагьу Таала. وصعود على درجاته, яхшы амаллары буса чы женнетге тартагъан, дагъы да кёп даражаларын оьр этермен деп айта, женнетге бек тартагъан кюйде. Шо кюйде, къардашлар, дагъы да риваят этилгенде, гертиден Аллагьу Таала деп айта, йылда уьч 10 гюнню, йылда уьч 10 гюнню сыйлап айыргъан Аллагьу Таала. Биринчиси, Рамазан айны ахырында 10 гюн. Олар да гьариси де оьзю бир затдан сыйлы бола. Рамазан айны ахырында 10 гюн, къардашлар, барыбыз да билеген кюйде, Лайлатул Къадр гечеден сыйлы бола. Сонг геле шу Зулгьижжа айны башында 10 гюн. О нечик сыйлы болгъан эсе деп айтсагъыз, къардашлар, ону ичинде бар шек гече бар, ону ичинде бар Арфа гюн бар, ону ичинде бар къурбан союлагъан гюн, Къурбан байрам, ону ичинде бар, къардашлар, гьаж бар, ону ичинде гьажны ишлери бар. Шолай оьзюню дагъы да сыйлы ибадатлары бар, къардашлар, шондан сыйлы болгъан. Бир хабарда гелегенде йимик деп айта, гертиден Аллагьу Таала оьзюню малайиклерине бир гезик, малайиклерине багъып, гьажгъа гелеген адамланы гёрсетип айта деп айта: «Гьей, мени малайиклерим, къарагъыз сиз мени къулларыма», — деп айта. Булар, деп айта, тарлыкълардан да, къыйынлыкълардан чыгъып, чангъа, къумгъа да батып, деп айта, оьзлерине пайдасы учун мени борчумну, мен борч этген борчну кютейик деп, булар магъа гьаж къылма геле деп айта. Малайиклеге айта Аллагьу Таала: «Сиз шагьат болугъуз, — деп айта, — мен буланы барын да гюнагьларындан гечемен», — деп айта. Уьчюнчю 10 гюн не гюн деп сорасагъыз, къардашлар, уьчюнчю 10 гюн де Мугьаррам айны башында 10 гюн. Мугьаррам ай, къардашлар, йылны башын, биринчи ай. Ону, Мугьаррам айны башында 10 гюнню Аллагьу Таала сыйлы этген, ону ичинде Ашура гюнню. Ва дагъы да оьзюню башгъа ибадатлары. Шолай, къардашлар, гьар бир затдан Аллагьу Таала айланы сыйлы эте. Инсанларда шо кёп де болады, къардашлар. Гьар бир тухумну сорасагъыз, например, бир айтылгъан тухум болса, арасында бир адамы бола, яда бир бай адамы бола, яда бир яхшы адамы бола, бир авторитети бола арасында. Шо адамдан таныта тухумну, шо адамдан бир сыйлы бола, гётериле. Шо кёп де Аллагьу Таала шо айланы сыйлы эте. Инсанланы да шолай сыйлы эте. Абу Гьурайратдан риваят этилип гелген, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта Абу Гьурайрат. Гьеч гюн ёкъ деп айта Аллагьу Таалагъа сыйлы оьзюне ибадат этмеге шу Зулгьижжа айны 10 гюнюнден артыкъ сыйлы гюн ёкъ деп, лап да сыйлы гюнлер шулар деп айта. Бир гюн ораза тутсанг деп айта, бир йыл ораза тутгъандай йимик бола деп айта. Бир гечесинде туруп ибадат этсенг деп айта, гьатта Лайлатул Къадр гече туруп ибадат этгендей йимик бола деп айта. Гёресиз, къардашлар, нечик уллу сыйлы даражалар. Оьзге хабарда бар, Муса алайгьиссалам Аллагьу Таалагъа бир гезик ялбара. Эй, Есим Аллагь, деп айта, мен сагъа дуа этемен деп айта, сен мени дуама жавап бермединг деп айта. Мени бир затгъа уьйрет деп айта Аллагьу Таала. Аллагьу Таалагъа тилей Муса. Мени бир затгъа уьйрет, бир ибадатгъа уьйрет деп айта. Мен оьзюм этген заманда сен магъа сразу жавап берген кюйде. О заман Аллагьу Таала сёйлеген Мусагъа. Эй Муса, деп айтгъан, Зулгьижжа айны 10 гюню гелген заманда сен шо гюнлени ичинде «Ла илагьа иллаллагь» деген калиманы айт, сен оьзюнгню гьажатынга етишежексен. Эй Есим Аллагь, деп айтгъан, сени бары да къулларынг айта чы «Ла илагьа иллаллагь» деген калиманы, деп айтгъан. Аллагьу Таала айта, ким деп айта «Ла илагьа иллаллагь» деп айтагъан калиманы айтса деп айта, шу гюнлени ичинде, шу 10 гюнню ичинде, эгер де етти къат кёкню де, етти къат ерни де мизан терезелеге салса, «Ла илагьа иллаллагь» деп айтагъан калиманы да, шу «Ла илагьа иллаллагь» деп айтагъан калима деп айта, шолардан артыкъ тартажакъ деп айта, барысындан да бирче къошуп. Барысын да къошгъанда шу «Ла илагьа иллаллагь» деп айтагъан калима шолардан артыкъ тарта деп айта. Гьатта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадис бар, къардашлар. Лап да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, лап да менден алдынгъы пайхаммарлар да айтгъан сыйлы калималар шу 10 гюнню ичинде: «Ла илагьа иллаллагь вагьдагьу ла шарика лагь». О саялы бары да пайхаммарлар айтгъан сонг, къардашлар, бизге де тийишли бола шу калималаны кёп айта турмагъа, ахыратыбызгъа, иншааллагь, пайдасын гёрербиз. Риваят этилине, къардашлар, Ибну Аббасдан риваят этилине деп айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта. Зулгьижжа айны биринчи гюню деп айта, олай гюндюр, оьзюнде Аллагьу Таала Адам алайгьиссаламны гюнагьларын гечген гюн деп айта. Ким деп айта, шу биринчи гюн ораза тутса деп айта, Аллагьу Таала шу адамны бары да этген гюнагьларындан гечер деп айта. Экинчи гюню деп айта, олай гюндюр, Аллагьу Таала оьзюнде Юнус алайгьиссаламны дуасына жавап берген, ону китни къурсагъындан чыгъаргъан. Ким шо гюн, шо экинчи гюн ораза тутса деп айта, Аллагьу Таалагъа бир йыл, гьатта гёз юмуп ачгъанча лагьза къадар чакъы да асси болмайгъан кюйде Аллагьгъа ибадат этгендей йимик савап болар деп айта шо адамгъа. Уьчюнчю гюню, къардашлар, олай гюндюр, оьзюнде Аллагьу Таала Закария алайгьиссаламны дуасына жавап берген. Ким деп айта, шо гюн ораза тутса деп айта, Аллагьу Таала шо адамны любой этген дуасына шо гюн Аллагьу Таала жавап берер деп айта, уьчюнчю гюн. Дёртюнчю гюн, къардашлар, олай гюндюр, оьзюнде деп айта, Иса алайгьиссалам тувгъан гюн. Ким деп айта, о гюн ораза тутса деп айта, ким деп айта, шо гюн ораза тутса деп айта, Аллагьу Таала о адамны пакъырлыкъдан да ва башгъа яманлыкълардан да Аллагь шо адамны къутгъарар деп айта шо гюн. Къыямат гюн болгъан заманда Суфратул Бараратул Акрам деп айтагъан, къыямат гюн бары да Аллагьу Таала Арасат майдангъа жыйгъан заманда лап да Аллагьгъа сыйлы Аллагьны къулларындан бирче болар. Бешинчи гюн, къардашлар, олай гюн деп айта, оьзюнде Муса алайгьиссалам тувгъан. Ким шо бешинчи гюн ораза тутса деп айта, мунафикъликден де, къабур азапдан да къутулар деп айта, парахат болар деп айта. Алтынчы гюн, къардашлар, олай гюн Аллагьу Таала оьзюнде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламгъа бары да яхшылыкъланы ачгъан. Ким шо гюн ораза тутса деп айта, Аллагьу Таала шо адамгъа рагьму булан къарай деп айта. Аллагь рагьму булан къарагъан сонг, Аллагьу Таала бир де шо адамгъа дагъы азап бермес деп айта. Къабурунда да ва къыямат гюнюнде. Еттинчи гюн, къардашлар, олай гюндюр, оьзюнде жагьаннемни къапулары ябылагъан гюн, къардашлар. Гьатта 10-нчу гюн болгъанчагъа жагьаннемни къапулары ачылмай деп айта. Ким деп айта, шу еттинчи гюн ораза тутса деп айта, шу адамгъа гелеген 30 балагь, 30 балагь, 30 яманлыкъ шу адамгъа гелеген къапулары ябылар деп айта. Гьатта 30 къапу, яхшылыкъны 30 къапусу ачылар деп айта. واليوم الثامن, о сегизинчи гюню, къардашлар. Олай гюндюр, сегизинчи гюню шек гюн, къардашлар. Ким деп айта, шу шек гюн ораза тутса деп айта, Аллагьу Таала, гьатта Аллагьдан къайры адам билмей деп айта о адамгъа болагъан савабны чогъу. Биргине-бир Аллагь биле деп айта шогъар болагъан савабны. Инсан оюна гелтирип болмай. Дёртюнчю гюн, къардашлар, Арафа гюн. Арафа гюн ким ораза тутса деп айта, къардашлар, Арафа гюнню алдына бир йыл тутуп ва Арафа гюнден сонг гелеген дагъы да бир йылны, эки йыл гетген, болажакъ гюнагьларын Аллагьу Таала барындан чайып къояр деп айта. Дагъы да Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта: Арафа гюн, деп айта, олай гюндюр, мен сизге динигизни камил этдим ва мени ниъматымны сизге тамам этип бердим, деп айта, Арафа гюн. 10-нчу гюнде, къардашлар, къурбан союлагъан гюн. Ким деп айта, 10-нчу гюн къурбан сойса деп айта, сойгъандагъы шу биринчи тамчы булан оьзюню де, агьлюсюню де бары да гюнагьлары, шо тёгюлген къанны мичи бары да тёгюлюп гетер деп айта. Ким шону булан бир муъмин адамны ашатса деп айта, яда садагъа этсе шону этин деп айта, Аллагьу Таала къыямат гюн амин деп айтып, шо адамны Аллагьу Таала чакъырар деп айта. Ону мизан терезелери деп айта, Ухуд тавдан, Ухуд тавну Мадинагъа баргъанлар биледир, гьажгъа баргъанлар. Бизин тавлар йимик уллу тав. Ухуд тавну алып гелип, мизан терезеге яхшы амалларын салар деп айта Аллагьу Таала. Гёресиз, къардашлар, нечик уллу, кёп сыйлы амаллар бу гелген бизге бу гьижжа айны башында 10 гюнюнде, къардашлар. Гьатта дагъы да Арафа гюнню гьакъындан айта. Айша разияллагьу ангьа, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: ما من يوم يعتق الله تعالى فيه من النار أكثر مما يعتق في يوم عرفة. Гьеч гюнню дагъы гёрмедим деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, Аллагьу Таала оьзю къулларын жагьаннемни отундан азат этген Арафа гюнден кёп гюнню гёрмедим деп айта. Арафа гюн лап да кёп Аллагьу Таала жагьаннемден къулларын азат этген. Къардашлар, муну къоллама тарыкъ, иншааллагь, Арафа гюн токътамай дуалар этип, Аллагьгъа ибадат этип турма тарыкъ. Гьатта бир гьикаят бар. Суфьян Саври деп айтагъан гиши айта: «Мен, — деп айта, — бир гезик къабурлагъа бардым, — деп айта, — Басрадагъы бусурман къабурлагъа гирген эдим, — деп айта, — гече, Зулгьижжа айны гечелеринде айлана эдим, — деп айта, — къабурланы ичинде. О заман бир къабурну уьстюнде нюрню гёрдюм, — деп айта. Ону уьстюне барып юрюген заманда магъа тавуш гелди, — деп айта. — Гьей, Суфьян, — деп айта, — сен, — деп айта, — Зулгьижжа айны 10 гюнюнде ораза тут, — дей. — Сагъа да шу нюр болажакъ, — деп айта, — къабурунгда». Гьатта 10 гюнден къайры, къардашлар, Зулгьижжа ай ахырынчы гюню, йылны Зулгьижжа ахырынчы гюню, ахырынчы айы. Зулгьижжа, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси бар. Ким, деп айта, Зулгьижжа айны ахырынчы гюнюнде ораза тутса, и ондан сонг гелеген Мугьаррам айны биринчи гюнюнде ораза тутса, язылар, деп айта, йылны ораза булан битдирди, гелеген янгы йылны да ораза булан башлады деп язылар, деп айта. Къардашлар, орусча айтгъанлар бу, орусча айтгъанлай, шанс бу бизге. Бизин йимик заиф къуллагъа, бизин йимик заиф къуллагъа шанс. Аллагь гюнагьларыбыздан кафарат этемен деди. Азапны гьарам этемен деп айтды. Аллагьу Таала даражаларын оьр этемен деди. Дюньяда, ахыратда дюньясын баракатлы этемен деди. Ахыратын женнет этемен деди. Кёп яхшылыкъланы айтды Аллагьу Таала, Аллагьу Таала. Пайхаммарны гьадислери бар. Къардашлар, муну бизге къоллама тарыкъ. Аллагь гюч, къуват берсин, къардашлар, бизге бу 10 гюнню сыйлап бажармагъа, бу 10 гюнню ичинде ибадат этмеге. Гьасокъда, къардашлар, боламыса биринчилей гьажны кютмеге. Аллагь къабул этсин, я Аллагь, уже етишгенлер де бар деген онда, барагъанланы да гьажын Аллагь къабул этсин, эсен-аман етишме Аллагь насип этсин. Шундан битиремен. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Аллагь рази болсун, Аллагь. Биз Солтан-гьажиге. Гёресиз, бизин яшларыбыз, машаллагь, бирисин чыгъарсанг кюрте, бириси яхшы тавуш бар, машаллагь, Руслан-гьажиники. Бир Солтанки бираз яхшы, сав-саламат. Бу англамай, жагьил, бу къатын алгъан бираз. Гележекде дагъы да яхшы болажакъ, Аллагь буюрса. Машаллагь, Аллагь рази болсун, Аллагь буланы барына да. Аллагь буюрса, къардашлар, гелеген Зулгьижжа ай, Зулгьижжа болажакъ бизге 17-синде, гелеген среда гюн. Понедельник гюн сагьат ахшам 4-де ай тува, онча 2 сагьат ярым бар, Маккагъа болгъанча. Вторник гюнге чыгъып битмес деп эсиме геле. О эгер чыгъып къалса да, сюннет ораза, сизге къыйналма зат ёкъ. Среда гюн, гелеген 17-синде, гелеген, Аллагь буюрса, биринчи гюню Зулгьижжа айны. Сонг да, эгер ола мен къурбан сояман деп айтагъан адам, тырнакъларын, тюклерин тюшюрмей къоймакъ сюннет. Неге, Пайхаммар айтды чы, буса, бир Солтан-гьажи айтып гетди о гьадисин, биринчи сойгъандокъ шо къанындан бирче бары да гюнагьлар чайыла. Ону учун тырнакъларын къойма тарыкъ. Неге, шо тырнакълардан да гечилсин. Тюклерин де тюшюрмей къойма тарыкъ. Неге, шо тюклеринден де шону гечилсин деп айтып. Дагъы да бар, ожагъына бола деп де бар. Савлай ожакъ этип къойма да ярай, шо тюк тюшюрмей, 10 гюн. Къысгъача айтгъан заманда 10 гюн. Сонг да, къардашлар, бизге гелип тура гьали гьажны айлары, бизин яшларыбыз ёкъ онда. Сизге Арапа гюнню, Къурбан байрамны сизге точно айтажакъман. Гелеген жума. Ону учун сюннет оразадан сиз таймагъыз. Къыйналмагъыз. Биз айтажакъбыз, Аллагь буюрса, Руслан-гьажиге. Руслан-гьажи сизге барса айтып етишдирежек, иншаллагь. Биз, Аллагь буюрса, среда гюн, шо как раз биринчи гюн Зулгьижжа деп айтагъан гюн, Аллагь буюрса, сапар чыкъма сюебиз биз. Бизге чёп чыкъгъанлар бар шунда. Шолар барыбыз да среда гюн, Аллагь буюрса, эртен сагьат 7-лерде аэропортгъа гетежекбиз. Ону учун гелеген жумагъа биз етишмежекбиз. Ону учун сизге тилев, менден де, мени ёлдашларым гьажгъа барагъанлардан да, сонг булай акъча берип барагъанлар да бар, шоланы атындан да сизге тилеймен. Буса бизге гьажгъа етишген Жамбулат, Абдулла, Камал-гьажи, бары да олар етишген, онда уже шоланы барыны атындан сизге гечмекни мен тилеймен. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизден де гечсин, я Аллагь, сизден де гечсин, я Аллагь. Магъа айтгъан сёзлерде мен бир зат да ёкъ, юрегим тап-таза сизге бакъгъан якъда, башгъа биревге де хатиримде къалмагъан, къалма хыялым да ёкъ. Мен де гечгенмен, сизден де бир дагъы тилеймен гечмекни. Менден де, о мени ёлдашларым, сиз гёргенсиз, бары да шо гьажгъа барагъанлар, къатын гишиси, эр гишисинден барыдан да гечмекни тилеймен. Сюннет бола. Аллагь да гечсин биз гечгенни. Амин, Аллагь рази болсун. Сюннет бола сапаргъа чыкъгъанчагъа, эгер муна гьажгъа бармагъанлар, мен чи айтгъанман, борчу бар буса, борчун тёлемек, эгер бираз болмай буса тёлеп, муна гьажгъа барма ярай буса, бираз мен зиялы да этмесин деп айтып, борчу саялы сёйлеп сама гетмек яхшы, сюннет. Ону учун алгъаны бар буса, урлагъаны бар буса, етишдирмек, гьажы къабул болсун учун. И сёз болгъан буса, шолардан да гечмекни тилемек. Ону учун дагъы да сизден тилейбиз, ярай буса, бизден барыбыздан да гьажгъа барагъанлардан гечип къоюгъуз. Багъышлап къоюгъуз. Къурбанны гьакъында сизге, Аллагь буюрса, гелеген жума айтажакъ. Среда гюн 17-синде, Аллагь буюрса, биринчи гюню болажакъ сизге Зулгьижжа айны гьакъында. Жуманы, Аллагь буюрса, полностью бары заты юрютежек Руслан-гьажи. Муну кёмекчилери Бийсолтан-гьажи, мунда бары да Тимурлар бар, башгъа къалгъанлар, Биймуратлар барысы да. Гебин ямы болса да, барысы да Руслан-гьажиге гелерсиз, оьлюгюз болса да Руслан-гьажиге, барысы да Руслан-гьажи, Руслан-гьажи. Ону учун мен гелгенче, Аллагь буюрса, Руслан-гьажи юрютежек жумаланы да барын да. Дагъы гьеч бармы англашылмагъан зат? Къурбанны гьакъында ярай сорамагъа, оразаны гьакъында ярай сорамагъа. Сонг дагъы да сюннет бола гьажгъа барагъан, биз де барабыз, иншааллагь. Барагъан ёлдашларыбызгъа да, баргъан заманда Пайхаммаргъа «Ассаламу алейкум» айтарсан деп салам йибермек сюннет бола. Ону учун да сиз барыгъыз да магъа айтып къоюгъуз, мен сизин барыгъыздан да, Аллагь буюрса, баргъанда айтарман: «Олар, я Расулаллагь, ассаламу алейкум сагъа». Солай бары да Торкъали жамиятдан деп, Аллагь буюрса, етишдирежекмен сизин саламларыгъызны, иншааллагь. Ёлдашларыгъызгъа да ярай айрыча айтмагъа, менден, мени атымны тутуп айтарсан деп айтмагъа да ярай. Ону учун устаз сизге айтып гетди, о Суфьян болгъан, устаз айтгъан, Суфьян. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьтюп барагъан адам салават салгъан заманда тюшюнде гёрюп, тюшюнде сорай Расулуллагьгъа алейгьиссалату вассаламгъа: «Сен о сагъа салгъан салаватны сен эшитдинг?» — деген заманда: «Мен ону эшитмей де эшитдим, ва огъар мен саламны къайтардым», — дей. Ону учун Расулуллагь алейгьиссалату вассалам бар халкъгъа, биревге эшитмеклик тюгюл, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам сав, тек бизин дюньяда яшамай, о башгъа дюньяда уже. Ону учун биз етишдирген саламлар барысына да етише. Тек биз гёрмесек де, Расулуллагь бизин де гёре, Расулуллагь уьстюне баргъан заманда, иншааллагь, сизден саламны биз, иншааллагь, етишдирежекбиз. Сизин гьакъыгъыздан, Аллагь буюрса, Арапада сизге де дуа этежекбиз, савлай юртгъа да дуа этежекбиз. Общий муъминлеге де, Аллагь буюрса, биз дуа этежекбиз, иншааллагь. Сиз де мундан сав-саламат етишип барып гелсин деп сизге де тилейбиз, сизге де дуа аманат, сиз де дуа этигиз.